Nad Bytowem i okolicą przeszła wyjątkowo intensywna ulewa. Strażacy interweniowali wielokrotnie, usuwając skutki gwałtownych opadów. Do jednego z najpoważniejszych zdarzeń doszło za firmą Drutex od strony Przybożyc. Woda podmyła drogę wykonaną z płyt betonowych i wymyła znajdujące się pod nimi podłoże. Zaparkowane w tym miejscu samochody utknęły i nie mogły samodzielnie wyjechać. Na pomoc ruszyli strażacy. Na miejscu pojawiła się również policja. A jeśli kiedyś przydarzy Ci się coś podobnego, czego oczywiście nie życzymy, samochód możesz odkopać przy użyciu dobrego sprzętu, np. koparki. Nie masz własnej? Wypożycz ją w firmie CityRent w Chojnicach. Mini koparki, zagęszczarki, elektronarzędzia i sprzęt ogrodowy z dostawą pod wskazany adres. CityRent, ulica Władysława Rejmonta 10 w Chojnicach, telefon 603 247 735. To była reklama. Więcej informacji o skutkach ulewy w Bytowie i okolicy opublikujemy na portalu w poniedziałek, 22 czerwca.